aşikuje ademaga aşikuje ademaga bijela dana ne ostavlja tamne noći ne preskoči. Pitala ga stara majka, pitala ga stara majka, jel ti čemu ta djevojka, jel ti čemu i po čemu? Ne pitaj me, stara majko, ne pitaj me, stara majko, jesi mi čemu i sa čemu, jesi mi čemu i sa čemu. Iz oka joj sunce bije, iz obraza krsav bije, jesi mi čemu i po čemu, jesi mi čemu stara majko. Muhareme, dobar večer. Dobar večer, poštovanje. Sajo, Sajo. Evo ovako, znači sad objašnjavamo sve je suvišno o tvom pjevanju. Ti znaš da pjevaš. Hvala lijepo. Veliki si umjetnik što se tiče naše kvalitetne sevdalinke. Ja samo mogu da kažem da hvala ti što si se pridružio ovom prvom glasu sevdaha, da vide malo i mlađi kako se ta sevdalinka donosi, kako se pjeva. I hvala puno. Hvala lijepo. Gledao sam Safeta, a slušao, kako se zove? Muharem. Izvini, zanio si me sa ovom 3. i 4. strofom. I mogu ti reći da i to, da i to umijeće sastaviti 3. i 4. strofu, a da orkestar svira nešto drugo. Nisam ti to zamjerio. Bio si svoj, imaš puno sevdaha. Drago mi je što si s nama, evo i po godinama. Hvala ti. Hvala i vama, hvala lijepo.
Muhareme, dobro večer. Dobar večer, poštovanje. Prvo, da vas pohvalim u smislu što u takvim godinama se družite sa ovako mladim ljudima. Mladim ovako žirjem, dobro, Sejo nije onaj mlad, tako dalje, nema veze. Ali nema veze. Ovako, da vam kažem, nemojte me pogrešno shvatiti. Vi uopšte ne trebate pjevati. Vi živite Sevdah, ja to osjećam. Vidim ja to. I sad nemojte se, ako ste fulali strofu, to nije bitno. Vi jednostavno živite Sevdah, nastavite pjevat i živit Sevdah. To je u stvari cilj. Da vam ne bude cilj možda i životni moto, da se bavite profesionalno muzikom i tako dalje. Drago mi je što ste sa nama. Hvala lijepo. Dobro večer. Dobar večer, poštovanje. Hvala također. Vi ste pali u Sevdah. Tako treba da se pjeva Sevdalinka. Vi ste pali u Sevdah i mi smo automatski te ste vibracije prenijeli na mene i ja sam pala u Sevdah. Prema tome, ono što se desilo sa onom strofom, halalim vam. Dobro. Jer ste me stvarno bacili u Sevdah. Eto. Muhareme. Hvala lijepo. Što kažu, kad svi halalši, halal i ono ne bilo. Griješi se, a ja znam zašto si to desilo. Zato što si pao u Sevdah bio. Zanio se u neznanju, što kažu. Eto, oprošteno. Dobro, hvala vam. A vjerujem da je ovo prvi put da ovako nešto. A vidimo stvarno da si zanio se u pjesmu, a tako se Sevdah pjeva. Hvala Bogu, jer to treba se rod za sve. Tako. U Sevdahu se mnoge stvari pogrešne uradi. A ne bi Sevdah on se zvao da u sebi i čemer ne krije. Hoćemo je malo probati. Nećemo, hvala lijepa. Hvala. Hajde, živjeli, hvala.